Samo Jelo. kratko, okej, ne moraš puno. Pa evo, ne, daj kratko malo. ću jer sam vidiš da sam jadna, cijela bolesna i radna. Ne, molim te, malo ugodi nam. Ljudi, pojačajte radio Natalie Dizer live na Totalnom. Kad dođu teški dani i napuste te svi, Bože dragi. napiši 2-3 riječi, ja znaću gdje si ti. Pomoći ću ti tad ko prijatelj i znaj, ja i u dobru i u zlu bit ću tu. I u dobru i u zlu bit ću tu. Kad budu s tobom grubi i nanesu ti bol, ti nemoj da se plašiš, ja osjetit ću to. I najbolje što znam, učinit ću tome kraj, ja i u dobru i u zlu bit ću tu. I u dobru i u zlu bit ću tu. Osloni se na mene, sad ti vjeruj mi sve, dajem ti svoju riječ, znaj i u dobru i zlu, ja bit ću tu da te tješim i nasmiješim. Osloni se na mene, sad ti vjeruj mi sve, dajem ti svoju riječ, znaj i u dobru i zlu, ja bit ću tu da te tješim i nasmiješim. God. Rekao bi moj gojazni prijatelj Mali Kuzma, sad sam se naježio. Ali sad sam se naježio. Isuse Bože, svaka čast. Natalie Dizer live. Maestro. Hvala ti puno što si bila danas s nama, hvala vam svima.